ba both duŋ Arun. Manyin Gara Deng Ger mɔ, Deng Ger mɔ. Manyin lec ku cikɛ wunɛ, lec ku cikɛ wunɛ. Lec ku cikɛ wunɛ, cikɛ wunɛ kä ma aŋa cikɛ pi̱mɔ. Cɛ tɛth gua kur ɣä. A ca pi̱m kɛ kɔr nyal. Ca pi̱m kɛ kɔr nyal. Ca kɛ dee pi̱m ɣän ŋa̱c ɛ ko̱r rɔ̱ŋ. Wala cia la wä ni nyuɛ jiɛk ɛma. Wala cia la wä ni nyuɛ jiɛk. Lɛ ŋu? Ala wä ni cikɛ nyuɛ. Kan kɛ nyuɛ lɔŋ. Kan kɛ nyuɛ lɔŋ. La nyuɛ ni masika. Ma ji̱n ma ci ji̱n a famous. Ca ji̱ ŋa̱c kɛ ŋa̱c mi kɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, okay? Ca ji̱ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ci kac nhial, ci kac nhial. Ma ci kac nhial ɛlɔ̱ŋ. Ci kac nhial ɛlɔ̱ŋ. Ma mini rot lat ma cuali di ma, mini ciot lat, mini ciot lat a liɛŋä jɛ. Wala gɔy. Gɔy. Hai, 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 hai. Gɔy ŋa? Gɔy man. Gɔy man. Man. Ala man. Man, baba du wala mama du? Man, man. Man, eh? We, ciodu mi ciodu cualɛ di? Gɔy. Baba du cualɛ di? Baba du cualɛ di? Cualɛ Kun Maluɔth. Yes, sir. Jɛn dan a go̱r, okay? Ma ŋa ŋi̱i̱c kɛ pɛl ɔ ma. Jɛn gat ti yɛn kɛl ɔ ma min rot lat ma. Wala gɔy. Okay. Ɛ big boy mɔ, big boy mɔ go̱r ɛ ruacɛ. Big boy min rot lat ma. Mal ma cäŋ. What's up, big man? Dede. Ma ŋu ci nyaŋ ŋu yɛ kac nhial ni kudu man. Ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ay, cɛ na ala miɛlɛ cɛ na bu cɛ wec cɛ wuth kɛ liw mɛn cɛ mɛn kɛ Dubai jɔ. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ay, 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 dhol cɛ kac nhial ga, cɛ kac nhial ɛlɔŋ, cɛ kac nhial ɛlɔŋ. Okay. Ɛ jɛn gɔdɔ. Dhol cɛ kac. So cɛ mɛn rot la dama, mɛn rot la dama. Ciötdɛ cualɛ Ruɔt Kɔŋ. Ruɔt Kɔŋ. Ruɔt Kɔŋ, Ruɔt Kɔŋ. Ɛn cualɛ Cäŋ Kɔŋ Nyak. Kɛ teny, teny kɛ mɛn kɛ nɛn, mɛn kɛ lɛl, mɛn kɛ lɛl. Yap, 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 yap. Big boy. Oh man. Big boy. Ma ti runde, ma ti runde. Run 7. Run 7. Ya, ŋäc jɛ ala gat bɛ tekɛ run 7 wu mɔl kä. Ci duɔth ni da̱ŋ rɛw bɛ tekɛ run 7. Okay. Okay. Cual diɛɛr, cual diɛɛr bɛ tekɛ run 7 wu mɔl kä cäŋ 9 kä pay 9. Jiɛn ɛ dap jɛ bɛ tekɛ run 7. Diɛɛr. Bä kut run 3. Ya, bä kut run 3. Ciɛ ŋäc jɛ go̱o̱r jɛ gat ma bɛ cikɛ ji̱ ma ko ji̱n ma. The only thing dɔ̱ŋ ci gat jɛ bi lan muc cɛn go̱o̱r bi lec kɛ bi ka dɛŋ gɛr man. No. Okay? Cɛ bi ŋa̱r kɛ kur bi lec kɛ bi kɛ lɔ pɛn. No. Wä lec kɛ wä bi raar baŋ. Bi jiɔni. Ɔ, a ca ma ŋuɛn mi wa pim ni kɛ kɔr nyal ma. Ca kɛ dee pim. Ɔ. A mɛn kɛ raar baŋ. A ca ma wi̱i̱ kɛɛl lɔŋ ma com rɔɔdu, com rɔɔdu lɔŋ ma wi̱i̱ kɛɛl lɔŋ. Okay? Ji̱n gat mi gɔaa.